Maluk sira, atu komemora tinan 100 ezisténsia Dioseze Dili, daudaun ne'e Arkedioseze Metropolitana Dili hasai ona desizaun hodi rekolla restus mortais husi Bispu matebian Dom Alberto Ricardo. Daudaun ne'e restus mortais ne'e tau iha ne'ebé no ninia prosesu la'o oinsá? Tuirmai ha'u sei halo entrevista kle'an ida ho Amu Kanselér Arkidioseze Dili, Padre Paulus Maia. Obrigadu barak ba oportunidade ida-ne'e, liuhusi kanál Tatoli nian. Sin. Ne'ebé ha'u hetan oportunidade hodi partilla uitoan prosesu tomak ke restu mortál husi ita-nia Amu Bispu Dom Alberto Ricardo ninian. Entaun, prosesu ne'e hanesan ne'e, ne'e tama iha planu arkidioseze nian, ne'ebé arkidioseze halo hodi selebra iha ninia sentenáriu. Tinan 100, dia hamriik hanesan dioseze. Ne'ebé ida-ne'e sei selebra iha 2040. Tanba ne'e iha tinan kotuk Amu Arsebispu, ita-nia atuál kardeál, nia maka lansa ona programa pastorál sentenáriu. Ne'ebé tinan kotuk 2025 ita hahú, atu nune'e a partir de 2025 to'o 2040, iha ita dehan períodu 15 anos. Entaun, períodu 15 anos ne'e iha planu lubuk ida ne'ebé arkidioseze halo atu selebra sentenáriu. Tinan 100 ezisténsia Dioseze Dili. Ne'ebé de arkidioseze katak nia Dioseze Dili ne'e elevada ona ba arkidioseze. Ne'ebé ita hotu hatene iha 2019, setembru, Amu Papa Francisco eleva ona Dioseze Dili hanesan arkidioseze metropolitana. Tanba nia lokalizada iha sidade Dili, kapitál Timor-Leste nian. Entaun ne'e hanaran arkidioseze metropolitana. Entaun, atu selebra ida-ne'e, nia prosesu tomak iha planu períodu 15 anos ida-ne'e, arkidioseze inklui mós buat hotu ne'ebé liga ho prosesu ezistensiál Dioseze Dili nian. Inklui atu halot bispu Dili sira-nian. Deskulpa, bispu sira Dili nian. Hahú husi primeiru bispu, desde ke erecto Dili hanesan dioseze ida Timor nian, entaun sé mak sai bispu primeiru, to'o ita-nia últimu bispu. Entaun, ida-ne'e tama ona iha planu estratéjiku Arkidioseze Dili nian, hodi selebra ninia sentenáriu. Entaun, hodi akumula ka halibur restu mortál bispu sira Dili nian, husi primeiru bispu to'o iha Dom Alberto Ricardo, ne'e tama ona iha planu Arkidioseze nian hodi selebra tinan 100. Tinan 100 ne'e. Ne'ebé imi, ita-boot sira akompaña hela ninia prosesu tomak oinsá maka agora Arkidioseze Dili neste kontestu nia halo ona planu ida-ne'e, maibé planu ida-ne'e foti hanesan responsabilidade la'ós Dioseze Dili de'it, maibé Konferénsia Episkopál Timorense, CET, mak foti mós ida-ne'e hanesan responsabilidade CET nian hodi halo prosesu ida hodi lori fali bispu sira uluk, bispu Dili nian, ne'ebé uluk iha ne'e, uluk Timor sei hamriik hanesan dioseze ida mesak. Ne'ebé Dili mak hanesan dioseze, entaun bispu sira-ne'e, ita hatene katak na'in-tolu iha Portugal, ita-nia bispu Dom Alberto Ricardo maka iha Dili. Ne'ebé bispu sira-ne'e sei lori mai hamutuk. Nune'e bispu sira ne'ebé iha Portugal, ita hatene katak iha ne'ebá halo daudaun prosesu ida negosiasaun oinsá atu translada sira mai Timor. Ne'ebé tuir planu igreja lokál nian, komu katak Igreja Timor, ho ita-nia governu rasik halo ona planu, ita-nia Estadu, Prezidente Repúblika, Primeiru-Ministru mós apoiu tebes ida-ne'e, atu lori bispu sira Dili nian, ne'ebé oras ne'e ita haree sira iha Portugal, no sei lori mai Timor, ne'ebé ne'e prosesu iha rai-li'ur ne'ebá la'o daudaun entre ita i ho Timor, Timor ho Portugal, oinsá atu prosesa no termina ninia prosesu tomak, hodi ita tuir planu, katak inísiu de setembru sira sei to'o iha Timor. Ne'ebé, tanba iha ne'e, ita iha Dili, ita halo daudaun ona prosesu ida-ne'e iha Timor, ita hatene katak iha dia 22 de maio ne'e, amu arsebispu, ho kleru diosezanu, relijiozu, relijioza, sarani sira balun, halibur malu ona iha semitériu padre sira-nian iha Maloa, Aidok laran, hodi halo ke'e sobu amu bispu Dom Alberto Ricardo ninia rate, depois hodi arruma amu bispu ninia restu mortál sira-ne'e, restu mortál tau hamutuk ho dignu, hodi konserva didi'ak, oras ne'e tau hela iha kapela semitériu padre sira-nian iha Maloa, Aidok laran. Amu, depois de tau iha Maloa ne'e, tuir oráriu katak sei iha mós reza ka venerasaun ba restus mortais ne'e, ne'e hahú bainhira no ba sarani sira iha parókia sira iha dioseze Dili de'it ka, ou envolve mós sira munisípiu hotu? Prontu, ida-ne'e, depois de hasai ona amu bispu ninia restu mortál, amu bispu ninia restu mortál sira-ne'e oras ne'e iha ona kapela Maloa, iha semitériu padre sira-nian ne'e, iha altura ne'ebá amu arsebispu rasik, amu kardeál mak selebra misa, hodi hahú, no konvida sarani hotu-hotu. Sarani hotu-hotu atu bele bá reza, bá vizita, bá reza no misa. No iha Arkidioseze Dili rasik, halo ona oráriu ida, fahe ba parókia-parókia sira, por enkuantu ida-ne'e eskluzivamente ba loraik-loraik ba parókia sira hotu ne'ebé iha sidade Dili. Ne'e katak husi hahú segunda to'o domingu ne'e, loraik-loraik sempre iha misa, loraik-loraik sempre iha reza. Ne'ebé sarani hotu-hotu husi parókia ida-idak, ho sira-nia pároku, ka sira-nia vigáriu, ka relijiozu, relijioza sira hotu ne'ebé halo parte iha parókia ida nia laran, sira-ne'e iha ona oráriu, no sira hotu-hotu iha obrigasaun, hanesan ema parókia ida nian ne'e, sira bá misa, bá reza, tuir oráriu ne'ebé fahe tiha ona. Ne'ebé, ida-ne'e eskluzivamente, atu dehan de'it katak, loroloron sempre iha sarani ne'ebé, amu sira ne'ebé bá misa, ho sarani sira, iha sarani sira ne'ebé bá reza. Agora, ba dioseze rua seluk, ita fó espasu ida desde dadeer to'o fali loraik ne'ebé oráriu fiksu iha tiha ona. Ne'ebé depende kuandu amu sira, madre sira, ka sarani sira husi parókia seluk, ka husi dioseze seluk ne'ebé fora de Dili, sira bele hatama sira-nia oráriu, espésie de pedidu ida ba komisaun organizadora, neste kontestu ne'ebé responsavel iha semitériu padre sira-nian, ne'e mak prezidente União Kleru Dioseze Dili nian, Arkidioseze Dili nian, ne'e mak responsavel, sira bele hatama pedidu ba iha ne'ebá, hodi fó sira-nia oras atu misa ka atu reza ba iha ne'ebá, importante la destroi oráriu fiksu ne'ebé iha tiha ona. Katak tuku 5 to'o tuku 6 misa, tuku 6 to'o tuku 7 ne'e reza. Ne'e oráriu fiksu ne'ebé estabelese tiha ona, ne'ebé fahe tiha ona. Agora, husi oras dadeer to'o fali tuku molok tuku 5 lorokraik ne'e, ne'e tempu livre. Ba nakloke ba sarani hotu-hotu, ba padre hotu-hotu, ka relijiozu, relijioza sira hotu ne'ebé hakarak ba vizita. Amu, restus mortais Amu Dom Alberto Ricardo nian ne'e, ne'e sei rai de'it iha Kapela Malua ne'e to'o hein restus mortais sira husi, ba bispu sira husi Portugal ne'e mai maka sei lori mai hamutuk iha katedrál ka oinsá? Sin. Ne'e karik depois de oráriu misa ba ne'ebé estabelese ona ne'e hotu, karik lori ona mai katedrál? Prontu, ida-ne'e tuir programa katak ita-boot sira akompaña karik, ha'u hanoin iha fó sai tiha ona antes katak sei rai hamutuk iha, sei tau hamutuk iha Tasi Tolu, se bispu sira tuir planu maka sira to'o iha dia 1 de setembro, katak dia 1 to'o dia 10 ne'e, sira hotu-hotu sei iha Tasi Tolu. Tasi Tolu iha? Tasi Tolu iha fatin kampal ne'ebé uluk Amu Papa, Oh, Amu Papa mai. Amu Papa Francisco selebra misa ba ne'e. Sei tau hotu iha ne'ebá. Ne'ebé iha planu, ka ne'e oráriu fiksu ona, katak iha dia 31 de agosto, maka sei halo prosisaun ida Amu Bispu Dom Alberto ninia restu mortál ne'e ba iha Tasi Tolu. Atu nune'e Amu Bispu hanesan uma-na'in, ita bele dehan hanesan ne'e, entre aspas, nia hanesan uma-na'in, nia mak ba uluk iha ne'ebá hodi hein Amu Bispu na'in-tolu husi Portugal to'o mai. Ne'e sira sei hela iha ne'ebá durante loron 10, dia 10 mak sei misa enserramentu, hodi misa hotu iha ne'ebá, halo prosisaun ida Amu Bispu sira-nia restu mortál ne'e mai iha Igreja Katedrál. Ne'e, depois mai hamutuk mós sei lori mai katedrál. Entaun agora daudaun tau de'it iha Kapela Malua, hodi prosisaun husi Malua mak ba iha Tasi Tolu ne'e. Sin, ninia planu hanesan ne'e. E depois, Amu, kona-ba atu mai halo iha katedrál. Se halo iha katedrál ne'e, sei rai de'it iha igreja laran ka, ou daudaun ne'e husi arkidioseze prepara jardín ruma atu halo restus mortais bispu sira-nian ne'e? Ya, tuir tradisaun uma-kreda nian, Amu Bispu ida husi dioseze ida, nia ne'ebé ukun iha dioseze ida-ne'e, ninia fatin mak Igreja Katedrál. Ne'ebé ita iha Dili, ita-nia Amu Bispu Dom Alberto Ricardo mak timoroan, nia hela iha Timor. Depois Amu Bispu sira seluk iha Portugal. Ne'ebé sira hotu hanesan primeiru bispu, sira-nia fatin ikus ne'e maka katedrál, igreja. Ne'e Amu rai de'it iha igreja laran ou daudaun ne'e konstrui jardín ruma? Ita, ya, por enkuantu agora Amu Bispu sira deside ona tau iha igreja laran. Ne'ebé fatin dedikadu, indikadu ona atu tau Amu Bispu sira-nia restu mortál. Depois, ya, iha fulan hirak ne'e nia laran, igreja lokál ou estadu no governu sei prepara fatin atu halo Amu Bispu sira-nia restu mortál. Ne'e halo iha igreja laran? Ne'e iha igreja laran. Preparasaun liuliu katedrál ne'e rasik oinsá, parókia ba katedrál? Sin, hanesan parókia, ita nakloke ba ida-ne'e, depois ita atu hatene katak ida ne'ebé ukun iha katedrál ne'e maka Amu Bispu. Ne'ebé Amu Bispu deside, la'ós Amu Bispu mak deside, ne'ebé tuir ninia tradisaun, ninia lala'ok ne'e hanesan ne'e, katak Amu Bispu diosezanu ida kuandu mate, ninia fatin mak iha katedrál. Ne'ebé hakarak ka lakohi, fatin mak ne'e duni. Ne'ebé para hanesan pároku iha parókia katedrál, ha'u mós nakloke ba ida-ne'e, hodi servisu hamutuk ho planu sira, dioseze nian, Igreja Timor nian, ho governu estadu.